Anaknami na gabe helamu, borumu na gabe parumaennami. I do rajanami, ro hami mandompakhon hamuna tu tingki on. Asa dohononnami ma rajanami, asa sititip ma sihompa, olang-olang pangarahutna. Molo tung songon on pe na boi hupasahat hami tu hamuna raja ni hulahulanami, tung Debata ma na manggohi pasupasuna. Ima tutu. Jalang ma. Ya. Hamu juhut na tabo, juhut na marsaudara, amangboru na burju. Asa sarupa ma tutu nangkok tuatna, dison hami nuaeng ro mambuat dengke na ganjang, dengke na mokmok, dengke simudurudur. Angka dalan ni tangiangnami ma on amangboru tu joloan ni ari on. Angka dapot ma na uli, dapot ma angka na denggan di hamu sude, tarlumobi ma di hamu pomparan ni amangborunami. Asa dohononnami ma di hata ni dengke, sititi ma sigompa, golang ma pangarahutna. Otik so sadia na boi dipasahat hami raja ni amangborunami, Tuhanta Debata ma na manggohi pasupasuna. Ima tutu. Dison ro hami natuatuamuna. Parjolo hita mandok mauliate tu Amanta Pardenggan Basa i, i ma na mangalehon. Jadi songon i ma di hamuna raja ni hulahulanami sian toru sahat tu ginjang. Di na manjalo adong do dijalo hami ulu dengke mulak sian horong ni hulahulanami Simatupang. Asi ma roha ni Tuhan. Molo tung na gabe hami pe na mangadophon rajanami, dison rap manjalo ma hita disi. Asa anggiat ma tutu on tubuan laklak, tubuan singkoru di Dolok Purbatua. Sai tibu ma hamu tubuan anak, tubuan boru, donganmuna saur matua. Sahat-sahat di solu, sahat ma tu bontean. Sahat ma hita on tu hulahula Sitorus na laho pasahathon dengke tu. Jadi songon i do. Sititi ma sigompa, golang-golang pangarahutna. Otik so sadia na hupasahat hami tu hamuna inang dohot hela. Amanta Debata ma na manggohi pasupasuna. Ima tutu. Bere. Songon i nang borunami. Songon i ma di hamu bona tulangnami. Ro do hami. Bona tulang na burju. Dengke simudurudur ma on. Molo tung dengke siuk pe jalo hami sian hamu. Dengke sahat. Bona tulangnami na burju. Tangiangmuna i sahat ma tu hami pargellengonmuna. Songon i di hamu tulang mangihutnami. Raja i Marpaung. Sahat ma tangiangmuna i tu hami pargellengonmuna rajanami. Molo tung dengke siuk pe jalo hami sian hamu. Songon i ma pangidoannami, elekeleknami di hamu bona tulangnami dohot tulang mangihutnami. Asa tubuan laklak tubu singkoru di Dolok ni Purbatua tubuan. Jadi tajalo do dengke siuk sian bona tulangta Manurung. Di hamu amangborunami, amangborunami Aritonang, suru hamu jo borumuna. Sahat tu parhorasan. Botima. Borumuna amangboru. Alana ijalo hami do dengke siuk sian bona tulangnami. Di ari na uli, di ari na denggan on. Di ho berenami. Dison ro do tulangmu Hutauruk. I ma na laho pasahathon dengke sitiotio, dengke simudurudur, dengke sahat ma. Asa anggiat ma tong di na mamungka rumah tangga na imbaru hamu di pardongansaripeonmuna on. Asa martamba-tamba hamu di horong ni tulangta on. Asa saut ma angka na uli, saut angka na denggan tu joloan ni ari on di parrumatanggaonmuna. Alani sian hami tulangmu, dipangido rohanami do. Asa anggiat tiur sude di pardalanan ni ngolumuna. Parrohahon hamu ma tulangmu Hutauruk. Parrohahon hamu jo dison. Godang dope na so dapotan. Alani di ho bere baoa dohot boru. Asa anggiat ma rumah tangga sitiruon rumah tanggamuna on. Di tongatonga ni keluargamuna, di masyarakat, tarlumobi ma di jolo ni Tuhan i. Alani bere, tung songon on pe na boi hupasahat hami dengke na laho palas rohamuna, asa dohononnami ma songon hata ni natuatua. Sititi ma sigompa, hodong lae ni ruma. Tung songon on pe na boi tarpatupa ni tulangmu, Amanta Debata ma na manggohi pasupasuna. Emma tutu. Tajalang ma. Jadi asa ta asa pir ma pongki, bahulbahul ma pansalongan. Pir ma tondimuna berenami. Lujuluju nang angka pansamotan. Manggora hamu parhobasnami. Hujalo hami do dengke siuk sian ni on ma di hamu hulahulanami jambar dohot pinggan panganan. Laos songon i ma di hamu tulangnami Sirait. Sahali pasahathon na margigi pasahaton nami di hamu, tulang nami Sirait, sahali pasahathon ma hami jambar dohot pinggan panganan. Jadi songon i ma di hamu raja ni hulahula nami sian toru sahat tu ginjang, sian ginjang sahat tu toru. Ala ulu dengke mulak do dipasahat tu hami raja nami. Molo tung songon dia pe na hupasahat hami tu hamu, uli las ma roha ni raja i. Ala sahali mardalan do tong hupasahat hami pinggan parlompanan dohot ulu ni dengke. Manggora hamu parhobas nami, molo tung hurang adong dope sipatupaonta di jolo on. So tung so adong dapot mangan. Songon i ma di hamu, bona tulang nami Manurung, sisali pasahathon ma hami pinggan panganan dohot tu hulahula nami. Songon i ma di hamu Sitorus, tulang mangihut nami raja i Marpaung. Sahali pasahathon ma hami pinggan panganan dohot jambar raja nami. Uli las ma roha ni raja i. Unang adong na so dapot mangan. Hulahula na marhahamaranggi. Tong jambarmuna marngingi. Laos ihut ma dibaen hami pinggan panganan. Uli las ma roha ni tulang nami. On ma ulu ni dengke tu hamuna, pinggan panganan dohot ulu ni dengke tu hamuna tulang nami Manalu. Dia so, buat muse son. On ma pinggan panganan tu hamuna bona tulang nami dohot ulu ni dengke. So tung so adong na dapot mangan. Manggora hamu parhobas. Siap hita di jolo on. Jadi ndang adong inna ma jambar na boi tapasahat. Oh. Inna roha nami, holan pinggan panganan ma jo lae, unang ma dao huta langkai. Pinggan panganan dohot ulu ni dengke tu hamuna tulang mangihut nami Sirait. Pinggan panganan tu sijalo bara Ompu Nesa boru Sirait. Molo jambar annon abang, ubi suhut i do jambarmuna da. Holan pinggan panganan do. Pinggan panganan tu simolohon Bapak Nesa boru Sembiring. Bapak Nesa, pinggan panganan ma tu hamuna bona ni ari nami dohot